Bonjour à tous, bienvenue dans l'émission Échecs et Maths. Échecs et Maths, justement, c'est le nom du tournoi organisé à Ajaccio en l'honneur de notre émission. Et dans le même temps à Bastia, se jouaient les championnats de haute-Corse des collèges, avec la présence des champions de France en titre, le collège Giraud. Magnus Carlsen attend toujours son challenger pour le titre mondial. Tout se joue en ce moment même à Berlin. Enfin, dans notre rubrique tactique, nous verrons un joli piège dans une ouverture très dynamique, le contre-Gambia albain. Tutti gli anni in dei luoghi di Globo Iacino si svolge un avvenimento particolare. Una giostra di blitz in onore della nostra emissione, a giostra Échecs et Maths. L'edizione ha attirato una manza di 124 partecipanti. Nessun contrattempo per il campione di Corsica e maestro internazionale Pierluigi Piscopo, che si è imposto vincendo tutte le partite. In avanti due altri aiacini, i giovani Antoine Potvin e Lisandro Simeone. In un frattempo in Bastia si sboglia il campionato di Corsica Sobrana di Golegi. Dopo un titolo di campione di Francia l'anno scorso, il collegio Giraud deve ripartire dal principio. Il torneo si gioca in individuale e all'ultima si totalizza i punti per ogni collegio. Senza sorpresa, Giraud, che comprende campione e vicecampione di Francia nella sua squadra, ha vinto con un vantaggio confortevole. I collegi Vinci Guerra e Jeanne d'Arc completano il podium e si qualificano per la finale dei campionati di Corsica dei collegi che si svolgerà in Corti. Tutto un mese di marzo, il torneo dei candidati deve designare il challenger del campione del mondo Magnus Carlsen. L'armeniano Levon Aronian si è qualificato vincendo la Coppa del Mondo. L'americano Fabiano Caruana si è qualificato grazie alla sua classifica Elo. Alexander Grischuk è passato per una serie di tornei Grand Prix. Hanno dunque tutti cravachato per integrare la lista di 8 finalisti, ma solo la prima piazza conta, che non ci sarà che un solo challenger per un solo campione del mondo. I giocatori devono pigliare rischi se li si vogliono sfarinzare. È così che si vedono partite animate, alle volte appena sceme. Attenzione, si può passare. Alla fine di 3 settimane di competizione ci saranno 7 delusi e un giocatore al centro di tutta l'attenzione. Quale succederà a Sergej Karjakin, che aveva quasi fatto cascare Magnus Carlsen dal suo trono in 2016. Voici un des plus beaux pièges d'ouverture qui existent. L'ouverture est un contre-Gambia albain et ce sont les noirs qui gagnent. Alors, D4, D5, C4. Les noirs vont maintenant jouer un coup surprenant et très agressif. Pion E7 en E5. D prend E5, D4, E3. Ce coup ne perd pas, mais il est considéré comme faible. Fou B4, échec au roi. Fou D2, D prend E3, Fou prend B4. Ce coup, par contre, est une faute et perd la partie. Regardez bien la déferlante tactique qui va suivre. E prend F2, échec au roi. Roi E2, obligé, car le roi doit défendre la dame blanche. Admirez maintenant la profondeur de la combinaison noire. Ici, les noirs voudraient gagner la dame blanche avec Fou G4. Le souci, c'est que les blancs peuvent interposer leur cavalier en F3. D'où l'idée de d'abord éliminer ce cavalier. Et les noirs vont le faire de façon astucieuse. Pion prend cavalier G1. Le pion noir se promeut en cavalier pour faire échec et ne pas laisser aux blancs le temps de se défendre. Très malin. La partie peut continuer par exemple avec roi E1, dame H4 échec, et les noirs ont un grand avantage.